Kgodiso ya me mmino a setso tota ke kare ke yanyule thata mo go ntatemogolo e leng papa ga papa wa ka ke ene motho e leng gore go tswa bogologolo e ntse re ha ke le ke ba tswa ko Molepolle papa ka ke Mokwena ko Molepolle ko Botswana so le gone go Molepolle ke gone ke nna ne ke le ngwana ke le one ko gae o ne le gore ne ke rata go Molepolle ne re ha dikolo di tswa le be ke ya Molepolle ke a go anywa go ntatemogolo e leng gore o na kgona go bona gore ke re mo lesikeng la ra ke itse lotlhe ke itse le matlhodi ke ifeletse e leng gore di kopanetse motse ke itse le matlhodi mo lesikeng la rona lotlhe dikokomana tsotlhe tsa hara ke itseng ntatemogolo tlhophile nna ke le one a bona gore ngwana kwena o na le go tswa go bonnyane a re kwena o na le bokgori jwa go rotse se leng gore ke a se dira ke se direla batho le malobanyana yana ka ya September ha simolla be ke yantle ke ne ke le yalo ka go dithubaruba ke moletlo mo tona thata go Botswana e leng gore ke wa Bakwena strictly go ke wa Bakwena hela ke bone ba celebrateang ditso tsa bone